Meet Master Dance Academy mate thihek pen MMDA kangpupon. Dongmukak arongsopi along Karbi Student Association Office ahem along bang kethom ariso chelangsi Master Meet Dance Academy kangpu ajaimek padopon. Bangso ajaimek padopon along alhi sarpo aman pen mate Chief Guest lake Mister Dhoni Tokbi, Mondol Phuloni Circle Office, phapangjang alhi lake Malin Tissopi, Karbi Film Society actress, Gautam Terang, Karbi Film actor, Thomson Rongpi, KSA President, Probin Hanse, Share Production YouTube channel owner, Guest of Honor lake Mukrang Bey ke-et Birta Chobai, Harmony Bey, actor and singer, Generalson Hanse, YouTuber, Ashong Ingti atum pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun rinti. Kekan kethan atum bang kethom ariso lake Surya Phangcho, Mindar Tisso, Mirjeng Tisso atum helo. Alanglitum nangkapachinidun ateng ke, Dongmukak pen chenglok kaprek kaprek adim pen kekan kacharli aning kehang atum nangcharlidunlong. Anam lake registration 500, monthly fees 200, lapen Karbi Anglong lapen Assam pen sitame aphrang anat ansose kekan anat kepaphrangdun thekji aphansi alanglitum ahin pen ingpupon tanglo pusi birta nangpidun. Bangso amei along ongdung arat atum chetongdunsi ingsamjin pen pachunpon. Kacharli pulo tangte ajat ason ta charli nangji. Setame kacharli, setame isi achatai dodo. Halaso achatai avelo pulote kacharli atum ta bisar alam chingrum ve thekthe lapen charli ve thekthe ti. Son thakthaksi ilitum akhei atum tame kekan kelun aning hang-o, setame si kacharli achatai kaveve ajoine si penang keledunji atum ta ledunde titi. Setame non ason ahut dak Dokmoka hithi, mate Dongmukak ahithi angbong amat lason studio kangpu. Lasi dak abangke men chethapdunlo pute charlidunlong. Lapen isi a-course asonlo, lapen kethan atum ta do, lapen apor atengsi charlilongji pu lason thikvet pen kekan kacharli adim kedo pu abang ning aronglo. Lasi pini labangso kangpu pen, lapen noi dak kanbomlo, lapen non an bang 50 an do pu kekan atum. Lapen pini pen abangke studio setame palang mesen pen ingpupon-elo apotsi dak abangke ning arongpiklo, lapen ke lake dak Dongmukak arat atum det lake charlilongji pu kalilo. Ning hanghang pulo tangte, kaprek kaprek tebok atum ke nangcharlidun melo, lapen ke alangtum asip setame thakpo jongsi aphai dolo pute neli matha ateng pulote. Mane ka ning samkanpo, mane ka dapkanpo. Lasi lapuson achatai kethik pi abangke ning arongpiklo, jasemet ke la choreographer atum aphan, hala Surjo Phangcho pen chenglok, Mindar Tisso, lapen ke Mirjeng Tisso, alangtum chorolo, lason alangtum thekbom vedet nangji pu akamatha pen. Ate alangtum akethek, non akibi atum aphan me than nangji pu akamatha pen, alangtum laso kabor-i pon mepiklo lapen ilitum kadokave cherap nangpo, jasemet abangke ning pathedun, ning kerungdun, lasi labangso channel along kelang arat atum setame nanghumri tame, lapen ke neli ke nanghumrilo, nangtum ta nanghumrilo pulo tangte chiniji ning arongpik lapen kadokave alangtum keklem kedam non abangke ning sampik lahelo, chorolo. Neli karangke abutung do-an aphan neli ahin pen kardom pajirlo. Athe bangso pini Dongmukak along town arai along pini Karbi Lo Charli Asong asai hem along pini Dokmoka havar aphan isi akeme mate Karbi Anglong atok ano aphan ta nelitum, neli ahin pen akeme pusi abang pini arni neli ningje dam ingtung. Athe ilitum Karbi akhei sitame pini Dokmoka along la klimsomar atum dance jitu studio kangpu, laso ala ajaimek along abangke ilitum Karbi kethur ave atum aphan isi mesen nangthek thek ponlongji labangke neli pu kangtung abangke lalo. Pini classical dance hai kadokave sitame bangso school mate laso studio kangpu pede ajoine si ilitum khei non kethur ave atum abang pakihu pusi neli pudam kangtung. Lasi non abangke, non Dokmoka laso asai hem kangpulo, mate laso studio kangpu along abangke neli kadokave Karbi Anglong atok ano Karbi akhei aphan sitame api apo guardian atum aphan neli laso abangsi message pi ingtung je nangli somar atum kecharli amo, lo kecharli along kecharli amo an abangke kelun kekan laso asai hem non dak ingpupon tanglo apot nanglitum somar atum aphan sitame dance kekan kecharli aning hang atum aphan dak admission en pensi mo kevangjilang apot sitame ilitum Karbi akhei atum tame Geneva Dance, Karbi Anglong Dance along sitame kechepatedun lapen aphrang Dance India Dance along sitame ilitum Karbi asomar atum sitame akaprek along sitame chepatedun ji pulote ladak studio along halaso alanglitum amen thapsi kepacharli kenangsot. Athe ilitum Karbi akhei sitame non kevangjilang apor abangke okol kecharli amo le paphrangchot la kali te nangji. Athe ilitum Karbi asomar sitame non abangke courage kenangji pulote kelun kekan, lun kelun alam sitame ilitum laso paphrangdun longji aphan ilitum akehai Surjo Tangcho alanglitum a-team isi baduk pen ladak pini KSLA Meet Master Dance Academy pini pen Dokmoka ahithi adung, mate town adung pini pen ingpuponlo. Lasi kadokave la adung arai, Bokulia pen danglok, Phuloni Center, Parokhowa, Dokmoka, Tekelangjun ahavar do-an kekan aning kehang Karbi asomar atum sitame prapjin pen api apo atum pader dipin pen ladak amen thap pen kekan kepacharliji aphan aning kehang do-an sitame nelitum ahin pen ba neli ahin pen pini dak bangso studio kangpu along neliphan chief guest nanghang pen neli alanglitum aphan tame ning aklong pen mane ning kangsam akardom pajir pen kadokave sitame chetodunpo lapen cherappo pusi neli ahin pen kadokave aphanta Karbi arat do-an aphan tame neli message pingpo.